Ako pula man na si Klok Parada. Di ko ang ko visit say. Ay, kiri ko. Ay. Apay dang man, say man. Al-up. Say, al-up. Al-up. Say, apay dang man, say man. Woi, say! Sampela, bro! Say, ibaw. Say, ulo ko. Say, ikaw, na-oprek sila. Ibanga maragay. Hey, say, sa pela. Sa pela. Wala mo din ang pera. Sa pela man. Sa pela, say. Ay, matag-diputasyon man, say. Os, natro, say. Os. Malaisi. Say, ganwe ko man, ay long clap pa yung kamahapon. Bakit kilay ka tinitirahat sa doon? Iyaman na, awan, yapo iyaman. Kopto yung sa kopan, say. Tayo nga. At yung grato. Tayo nga man. Ako wakti. Asay ba man? Ano yan? Ayaw kong gaman. Yung kopan. Tayo nga. Pwede na kopi ano. Wala man. Ay, tayo practice. Boss. Okay. Sinzu pula sama zaifu. Ropi man alat zai. Perkama zai. Ropi moki. Siklam nami. Perkama man. Saya like. Agirat draman. Agiras. Asay bawan. Ba't bilinat? Siklam, ba't bilinat? I berusaha berkama. So which means also no. Ito sa anak ay man sila. Ekti atau no. So next movie kita awal pa. Why kayo yung spy? Sira na yung okay. Mas isu man. Say. Sama. Asamba. Ay may baro man. Number 3 of may baro man. Sama Osman. Ay mamuni. Sukay ki may baro man. Ano klaro digas man. Lutas. En het zwarte banner jaren niet, man, het schiet sots. Wow, als een goedje met een hele stop. Kom bij mij, ik maak je niet in een bagger, wel je niet. Ik heb proes, peri, en avans, saliveki. Maar ze kennen je, zo ik ken ze. Toen keer respect, ik heb toch aan ons, dus heb ik ben ik uit de lekte, zeg ze bij de wow. En ik heb kies, saberi, oor jou. Oh man. Ik kan niet voor je.
Zo even mijn maas, hij is nog een schoongemaakt in ons man. Iets man. Je moet schoonmaken hier man. Wat ga aan ha? Je maakt er nou eens toe en dan. Zij gaat schoonmaken, jullie altijd tijd zijn aan jullie nou. Maak schoon, strijd. Wie zou boeien, je maakt je ook al liggen? Hoe nou? Waar je praat hier niet? Maak een schoon met bro. Pa, wat praat je? Zo. Nee man, daddy man. Dit weg hier man. Ai. Zo, beveilig. Nee man, daddy man. Nee, man. Je gaat ook vuist maken man. Jongens, kook, man. Dan boos, man. Hou vuist maken man, zei man. Sorry, bana, man. Klas, man. Nee man, hij wil man. Man. Maar wat kira met mijn rechter paas in zijn. Nee man, hij wil vuist maken man. Man. Wal me, bro. Sorry, man. Boos, klaar. Klas, gewoon, kom af. Asay, kinone daanat mo, bro, man. Want ze naast het zei wat een fake maken moest man. Was. Hoe bij. Valse Vitor was ook aan dagen, wie zwaar die party zijn die vipers daarna die 2.0 en de dank ons slaan, nee waar man, relax zo, lag je binnen op een streek yo, scanna bekkies moet ons weg ho, vaat mijn nummer daar kozen mijn netto, ik zal kom tot daar en ik ghetto, met mijn kas die botten gaan ik weg ho. Kan je wel wat die zien in die parade achterin? Wala, mas kuliya, man. Oh, kijk die. Ze is over mij, joh, bro. Ja, we zullen het wapen. Dus kom ik. Kailangan sa may ok mo, bro. Uy, kip talaga likit mo bro. Say yo jongens, waarom na die 2.0 raakt ze kalm? In de way je wikkelen, verklappen die ze babbel wil die baas met die goede waar mijn staf en dan bezoek ze gaan de la. En aangezien ze zitten in je woord is uit je motel. Verhoudingloos die goed en heb ik maar je zeggen ben. Ze kan maar voor die vragen in mijn kind. Zo alles is nou over jou, leer het nog in. Labyrinth man is iets soort wow, fight them with bullets dots, oh no, kiss content by us so, don't flex, keep it on the low, follow with a different flow, you don't know what we know, fight the boys zoals Randy so, dit zijn party vibes 2.0. Je zou best naar je zakken de prinses. Ik doe bedangers naar je voor mij op weg, je knows legends. Yes, awat. Hey, like kat. Say. Say. Nakabisa, what? Say. What? Say. Nakalamas. Say. Say. Ay, may bro, bari mo sa wala may bro. Oh, si Chay ko sa battery na. Ay, may bro. Say. Say, bari kaya po uns, kaya po. Bari kaya po, say. Kap sama digan ko say. Away na bis say. Away na bis say. Away. Say. Latex crazy. Away ko sa mga pulis of blood. Say, say losi magkano sa plan. Say. Alam ko mo daw ko daw. Sick. Mayo yun. Say. Kapla naman ni Wadzay. Oh, nay man. Why, kay di. Say. Sick. Say.
Yung pusas ka daw ko bilang mo, was was on bela. Ay! Ay, sisik. May kanas. May kanas. Ay! May kanas. Say! Say, stop back! Awan na putas! Expert lang! Alam, bago ka di year 2. Oh, bago ko na snow. Maniyar. Alala, banalo kay year 2 ka ma. Alala, di year 2 ka ma, kang smoke. Kanian. Gusto ko at man eh, di mo. Bisa kahit man yun. Salop. Awan suslan, ay gusto daw ayong sa'yo. Salop. Awan sa... Nandiyan ka Nax. Hindi yaman man niya. Siya na ini. Oh ya. Patagi. Manyan! May dangas man dit kulong. At khas Hindi yaman ka. mo! Hindi yaman doon ka mga yaman! Sin man ya. Saan ya trom. Ne man niya ka at Hindi yaman bati man eh! Kahit naman ka full mo kayo! Don't make kanan! Stable. Ayaw